Flugfélag Íslands og Rúf kynna Himinn og jörð 29. mars í Hörpu Heiðurstónleika í tilefni af 70 ára afmæli Gunnars Þórðarsonar Öll þekktustu lög Gunnars flutt af landsliði söngvara og hljóðfaraleikara Strengjasveit, gospelkór og barnakór Himinn og jörð í Hörpu 29. mars Miðasala hefst á miðvikudaginn Rúf, Flugfélag Íslands og Sena